ma mundu é prigu Ma é sabi doxi tanbe Se é sabi doxi tanbe É pa kume bebi pa spadja pé Dja N fla rapaz ma mundu é prigu Ma é sabi doxi tanbe. Salve família! Cleosmar Punga MC, Pica dos Pica! Antes de começa vi família, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like pa subir retenção na na YouTube família. Família, bo que tem algum página, algum música, pô divulga, é só encontrar em contato com o Punga MC na Facebook ou no Instagram, Punga MC 28 na Instagram, Pungo Vlogs MC, Pungo Vlogs Semedo na Facebook família. Gosi nu sta fala sobri Djodje ta obi múzika di PCC. Djodje ku si fidju ta obi múzika di PCC. Bu sabe kel amor ki é inportanti un artista ta odja un artista rinomiadu, un artista ki ta fai txeu susésu a nível internasional, nível mundial, komu Djodje ta obi bu múzika ta partilha na stories. Mi si Djodje gosi di poi link di nha vídiu na YouTube N ta na si stories N ta fika kontenti, N ta fika ta badja deka, N ta bai azuki pamodi Dja nha nha trabadju sta ser rekonhesidu, sa intende? PCC é un joven ki ten stadu ta fadja susesu na múzika kabuverdianu, ki ten stadu ta leba si kultura, si manera di rap, si manera di faze flow, ten stadu ta leba alen frontera y ten stadu ta konkista kada vez más públiku. Oji en dia, bu sabe ma múzika kada vez di PCC ta ser más asetadu y oji manera, novu manera di faze rap kada vez más rapaz ta dja ser más asetadu pa públiku kabuverdianu y pa diáspora tanbe. Múzika sta ser txeu konsumidu y É mutu inportanti odja jovens ta konsigi vive di ses arti, ta konsigi sustenta ses familia a partir di ses arti. I pensa si é un rapper ki ten stadu ta fai txeu barulhu na praia, dja konkista praia i kada vez más el ten stadu ta faze bons trabadju. Kel múzika tanbe si, E fla rapá ma mundu é prigu, sabi Deus tanbe, sabi Deus tanbe, su da pa rode pa bu spadja pé. É verdadi familia. Mundu é sábi, má mundu é prigu. Praia sábi é prigu. É bo toma kuidadu ku muderason. Bon, alia tanbê família. Nton, pa un prazi kel vídiu ta pasa, Djodje ta, el ku se fidju ta kanta múzika di PCC. É mutu inportanti odja un kriansa ta kanta bon múzika i. É pa kume, bebe, pa spadja pé. 1, 2, 3. Bu ta fla ki miúdu é prigu inda sobe desce tanbe sobe desce tanbe é miúdu prigu sobe desce tanbe. Dja. I bu ta odja ma klaru ma bu trabadju sta ta txiga na pesoas dretu, ma bu trabadju sta ta ser odjadu pa kriansa i kriansa ta konsumi-l di un manera, pur isu ki kada vez más artista ten responsabilidadi pa trabadja ku múzika di un manera Txeu kriativu ku ménus palavron ki kriansa pode konsumi i ta ser izénplu pa kriansa pamodi kriansa oji en dia sa ta obi nos múzika, sa ta obi nos vídiu, sa ta obi tudu kel ki nos nu ta faze i nu ten ki ser un izénplu pa es. Bu intende? É ka sô pa nu kanta múzika pa faze susésu, má nu ten kanta múzika ki kriansa ta obi, ta obi bons palavra, ta odja bons kontiúdu i pa sigi kaminhu dretu. N ta spera ma nhos ta kurti kel vídiu li. Kel-li nhos manda pa un ami. Si un brevi vídiu, un brevi notísia, pika dus pika. Nhos fika ligadu pamo em breve tem mais vídeo. Nhos flan ki artista kenha ki nhos kre odja entrevista li na canal di Punga MC. Nhos skreve na comentario. Kenha ki kre divulga algun pagina é so entra em contacto ku mi Pungo MC 28 na Instagram Pungo Vlog Sem Medo na Facebook nu ta fidja parceria é so dan fala kuza ta ser pesado li nu ka tem conta. Nta spera ma nhos ta curti vídeo pika dispica nunca decepciona. Fui!